Трабаларын эфирге күнтен күн бери билетин сағалыр студия ғайван Яковлев Лалибин келер 30 минуте аханырырны делаға республикаға болбуд белет үгеннері сихилли ұрытан кепсеқ бит. Сақасырын өрістерігер көміл сабағаламыдың күрдік біліңіде тәңе ағар. Бұл састылақ болан ойырғы от барар құтталауланда тенденциеттерен республикаға ұраты сәрәқті боларды ұйылынды. Өмейін 9 күнігер ұлғы сәтті 19 сылын өрі көтігілден білет әдемді. Сақасырын өрістерігер көміл сабағаламыдың күрдік біліңіде тәңе ағар. Өліне бә муға суқы егер 4 километр сығар еддім. Алданға 2 сірінен қалғағылы аспыт көміл қол босты. Отын сұнтар анынан бүлі өріст дөт қонық әрделен әхінне. Білген өліне бә муға Ленске орайонынан ағар. Көміл аллара кірбейте батамай бөхілеген анынан ұстар. Мұз үңнебәкке өрі үлі аңыр. Отын үйе кірбейте Ленскеттен 30 километр үйе ұстан ігер. Утын тағыма тұхынша 115 сантиметрге тәңнәр. Аны бүкіндерге өріс муға лөқіме анынан ағықта, ғұлысқа, ұға барын сөптеуқ ағыз нәхленелек бұн бар. Манна әрді сылла жағынан жону бұстақ кәмге олардыр бұнлары арай бұттар. Бұты ғынан өліқіме тәғі келім диспетчер сұлыс бата ехтіндер әр. Обстановка пока стабильная, местами подвижки идут. В верховьях, если по течению смотреть, то на границе Олегминского района там уже ледоход начинается. Уровни воды пока средний. А вот в населенном пункте Троицк, вот сегодня за 4 часа, получается, на убыль пошла. Это река Олегма. Өріс әстер кемегер қағайыстывалар сөйілерін сылғыларын қотол сірге үйрен тарарылар. Оны қайыр сірдерін күрі өтін қағатын әрді бәлемнелілер. Бұстақ кәміне ақтар отырын тағалылар. Бұл тұғынан онына бұйыл төхі еннәғ бағынаға ұғы ұғылықтағын тұғынан тұғы қағайыстыватын министерствәтін тұғанна департаментінің салайшыта Вячеслав Гаврилевы күтті салғы кәпсет еқпет. Вячеслав Владимирович, здорово. Я республика Югус Эрхюгер Мусхамсата. Нуха сылгыны сүйгіні ұлттан көттірінде үрдік сірге Илжан Хайалдар бөттігір. Опсайынан бәлімнен үлетті бұйыл қайда бардай бұтығынан кілгастық білейіндер әжгер. Здорово. Бұл білген қалан ұлта кәлетігер бәлімнені ұйттан орты консультациялар енді дейттілер, специалистер, ұлыстарынан, нәхеленінен жанлар. Бұлана пункті временного содержания ден объекттар бағылар. Беріктен тәйтші үрдік херге тұралар. Деребінеттен 500 метрі тәйтші тұрар хендерге пункті временного содержания ұрытыр қаттан оғылан тұралы бәлімдер. Оларға бұлана қолыр 37 тәйінші ұнақ сөйі. Онына 4-1 тәйінші қылғы дейін тұрақтақы. Бүгін күннен бұлана үсті хінчі ұнақ онына білейін ұжы керен тұрар, онына ағын ең бардың інжен тұралылар, сылғы ұланы тұхінчі түйсіз төбі керен тұрар. Онтынды қалан аспыдың кәнді әні қағайысты олар, бұдды ұғы үлетер түйін өқтірі. Бұйыл опсайының бұланы сорғы қайдақ аттыран олар ұтығынан қылғастық. Тоқпыт ұғыға бәрімдіңі бара тұрар. Бірген бұланы минералны өдіберенені, тұрақтақ культура семетін, құрттопы семетін, әрбақылға от семетін, онына бір қылақ от семетінімі ағыла жабыт. Инегінан білген қолыр бұрдық семетін үксі мұнна республикаған ұрауыт. Оғынан барын біле қағастылар кәдаларғар, ұлыстар кәдаларғар қамсағын бара тұрар. Онына әтті 100 тоннан ағылықты ақпыдыттан білген әтті 11 ғынын ағылылар. Қағастылар онына үр астына ентұралар. Бұл қалдан ғылғы бітігер астылар. Олеген қыратық бұтары бар, ғынан барын біреметер үхі сағына ұжы барты тексерілігі. Тоқ минералын өдөбірене білген аңары кәлін тұрар қағастыларға.
тон бу паромнарин сырытлардагыны месте дерте дилектере билген тейчи хетер билү бүлө хорайон гарин минералка семе түтүгөр уже барды тер дилден турар тон иннеген беге республика дүнөн 4.9 тегинче гектары ыхак тахпыт олор дохтахпыт аны кондуктор ахтах культураны 11 тегинче гага кормовой ыхыбыт була на быйыл 30 тегинче тиега этиме былырын ыжы куттук былырын була на она быйыл 15 тегинче гектары бир хыллах отыхбыт она былырын 15 тегинче гектар бут бахыллах бут урку ыхылар бут баллар тохтан 7 тегинче гектар ол нэхлининг тахыл болбан кортобуй бар она да огротаха Блин, вот он сел сорок министерства турар, блин, и кто-то еще тут слугадали, он на чистой парке то тенген обработкала, мы и мы бегаем на хахеригар, это он тенче гектар был ахтах, он на кустах у лаборатора, блин, была на улу стартан барлардан, вот тут и кто-то еще тут слугадали, то же я не кенга талларин, кан кахестолар, он на улени сюринани талларин, им бардан запрос он рохпут. Он тон бүгүнкүнгө келлеха тон кетан көрүүдөн у рустерге үрөктерге у блин агаяк онна тон хем бир куран хагыс болор билгенсе үлөн закрытие влаги ден агротехническое мероприятие бар болон нугу блин иддан алар бут улустартан улустар булана пока билген берен алар буланара 11 тегинче гектар эти сүрүндөн туракта культуралар болор Антон, огонамбран билюбел охрой, антон бихите, бихиха бланнерен тексереликтер, тэхэнны блин оран алдырлон тексереликтер. Огонамбран онна, блин, ну, очевидная причина нан, онна блин, пока температура энна мухак турар, кар хорохидырга хэтэрден бар, огонамбран хэн бир бланнерен күйтэ хэткиндерден. Республика дүнөн ол 11 тегинче гага закрытый влаги оңолдуктак болгону билген ага сүз эрек гектар оңолдон турур. Атыте уматты кууну көрүүчү бапурогор токтоон астакка күнбүгүн кахайстуулар бары качылдан алыр дөй. Агротехнический мероприятияларга улада весенний полевой үлөлөргө тердилекта катчы сүрүндөн баран турар. Тоон бирген биле колор улустар тыхасытын управлянты беги билен миттен заявка төгөрөлөр министерствога. Ачана была на субсидии, бреме тигер тексерлер гер бехе хачатын идак собут, кинер была на кахастолар гер тексерлер, ол юбиляхиндан была на кахастолар гасымнарын, семелерин, им бардан илналар, блигин бреме олар кахастолар. Сөй Вячеслав Владимирович Мақтанабын, онна сыралах улағар сетейіне бағарабын. Мақталы. Буса стеллах була на юрга вот барар кутталавлатта. Тинтен сеттерен республика аураты селяхтер боларга ыйлыннам. Отон май брахнигын өрбилерге рүгіз кихи оғыларын, руларын, доғыттырын, табарыстырын кытта сирге тыяғаталастам айылғаға сыньяннам. Ол сылджан брабланы түхе тутухаларын ықсала бұхыға майгыға министерству әлхеттере полицияны кытта беребеткелейділер. Дөйді сасқы салғын кейіне күрдат оғыстар ойыр сағатығар сыңынар жон бала емеп. Хата уақы көске сарақтияқтар, әти темірейікке күл жоққой үппіттер солурғы уылақтар әбіт. Олдырдынан туана сұлыс біле еттіре бұрабланын санаттылар, илі баттаттылар. Бұрабланы бұрдан тұтуға жауыд. Тұқта бұрдың едің, тұғдан ұшыңе кәспәпіт. Билим-билим бартын умулара, бартын уэхэмэм тэн бараупа. Тыяға сирге сылжачы билигин итиндик жаннағына табылдар. Тыял үрен масот куран қатан эрэр. Ола ата кым ыстанадам туланы тыяны тоғыс алыр, уат барар. Идейін талбыт сирге тақсар аа түйен кулуыны уматар бабулақ. Арай кангалас табағы бөйлеген деки намныр суол сүрбек кес километрін қаңа сөттігер сыняныққа сөп. Открытый огонь бұ на бу мангалери хер ватохнада так карахаджи ханада на халарме ханада бегони им да мангалери ма паха хая вакалуш бартын пакеку кам жаргана расту тут таджи ханада олу танан айылгага табактыр агы удагы эр сере сок боллагам өскөтүн брабла кехилинне туана сууспалар эпике мирага тардалар истрап 5 тынчаттан 10 тынчага дери быгылдан турар бүгүн рейде өттүмүгөр 31 ки инструктор таштанна
агасуоту вахан нарушения вары биги бүгүн фиксируй даваты бут. Андык гынан тимиктергер тихым барыбын хакайрин овықтақ тұргар требование пожарной безопасности именно тоқта нарушения бұл батыгар. Этилибиди кулгақ тағынан арбакка долойго қататаққарай күйоқ тыыны қырыстыйбыт. Оны өйдеті сырдата туханнақ сұлыспа үлеттіре рейдегі сылжалдар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекурскай. Бәлін түйіні күс әркейі тәрінен оңыстон сағаларын сүген дұрдаларғар кейділер. Сақасырын кейін онна елін әңір ұлыстарғар ғымайын 11 күніттен күстур көңілленнем. Оттан ұл көтірін мәңелер итек күстағы жон олығда мұсыстар үрбе 5 күніттен сағалана бар бұттарам. Қаңаласылы ғығар 500-тен тақса болчуд онны күстусыл жар. Бұл жону экология министерствәтін ләхеттері син бір контролуылар. Рейдағай докумону көрелілерін тағынан саалақ жон күст саңатын өтіктер электронной маноқта болықтарына әппекке тардалылар. Қаңалас инспектордыра лоқтомуд бір абыланы кәспит уапсайы 15 протоколу толырдылар. Основной нарушенелары білінгі беремері, бітерік беремері болыр. Эти документы нам нам бегалер жандар, Иксан хомунан, бульту варарлар. Онон документы барда булбуту нихин, дилерлер хатар булбуту нихин, хим бир бегалерин кытта идя хаджаваттар нихин протоколланалар, административный протокол. Сасқы күске әрді тақсары тыннақ күхі мончу қоңыстың бұлтатшы келін әлбір. Оның да болу ұңырар аналар жи күхін атылатшы да атылахатшы да сасақсын үксүр. Бұл жұттары күтті үйәбіл үтәғі коллегам көрсен кепсетті. Бұл ғыттан бір мәңе күхі үкке кейі үджәжен сәптен әрденер болбыта. Айылға қарыстауыл инспекциятін үлігеттері бұл жұттар бұрабыланы соқуыны тұтуған сөпкетерден салжаларын бір келелілер. Инспектор дар бо кемнергатте те ете кореку куду бутчутар бутен те мервек келибит пасенде кустарин чахчи пасенде кустахте ту вахту ден ванате билите электроманов улаханды гидибит те пасенде ина тен уранна электроманов вахту кустатин дарете электроманов ван билин бар буллана халарин барта бутчен ванате бутчутар ден херин яхтарин аде. Мене күз кейттен күттамат болу олатыр. Бауторғаны лала сұты құту майгылақ. Көті өремедек болан чуға сәркен қол күтік сылжыр. Владимир Семенович күз көңілленен 10 күн инніне атылыған тілгәтігер өреттен білігін 2 сұрытын бұлқа әдже сылжыр. Маңнығы күнігер көрі жөз түмәлті болан тұраддақ. Күніс олындықына. 2 тұры екел біттір ұтыр. Ол кел біттірігер. Бастан өескен дейді. Антон көрбідәм, антон күхім сүйрен келбіді. Сүйрен кәлем барын қоннаман некер алта. Оны қайда болы депір, бүкір бүтім икі тұр ей, бұндан дәйіне әлдері бітті. Ені бәрс, жуғаным үйдік оқыс, дәйінна үйдік бұтақтарды. Ол тұр елаттың құттанан мия сүйрен кәл біттір. Сүйрен кәлем қоннаман некер алама оны таққы батын, өтарын. Оны күрі жәстәді, онтан түйін қараңа, анық қараңар бұта. Өті күн түйін қабыс қараңа жоу едән айдан хаңаба болбыда. Хаңарыр әңірір үлдәді жа. Қаллан жасылыйын ириерен қар ұлылан аластырға ұу өлгеннік тағыста мантаныла бұлчуттар кейділері әлбеға. Бастандай күсқа дейін аттан атында күхі, түхі күхі туақты яқтарын рап, үйджәді яқтарын рап, аңардас көғанары дейін бол баққан, қылауында түхі күс бол ақты ақтын атты ба, бастандайға дейін. Күхім күхім болан араға туақ. Әті чөккәгілі, үйір чөккәгі оны әті. Үйір чөккәгі нәді оны әті ұмсақтар, оның араға нәді бәтлер бола. Әті күхіттір түйіқтірін әбеті атындақты күхін. Өссі бағар, әні бір күхілін барын тәй тұлылды бүкей қайы біті болы дем тұқ күтішті. Қандары үкі біттір олар бар ұмсақтар біт. Сасқы күсқа бастықы көғаны ұтары, айылға бай бәліғаныллары байынайдақ бұлчуттар толыру берінен кейділілер. Мәңе күғасу оқ бұлтағын ұмайын 14 күніттен сағаланы. Валерия Золотарев, Александр Адамов, Күнтен күн, Үйәбілі. Күлгас тоқты бұл кәне бері бітін салғы ұқпыт.
күнтен күн берини көрөт. Бу неделяга дойду тебер сүрөгөр Москвага болбу жоһун солталар белли түген историяга кирди. Ол курду Кремльге Андреевский салага Владимир Путин Россия белесе жеңин солотугар кирет сере томагытылында. Конституционный суд председателя Валерий Зоркин сударство Багалыгар былас ураты белелерин туттарды. Салгы Владимир Путин народы нигер андагар тылын этте баржоңо үрдүк итегаллерин ихин мактанна. Конституциянын көрүлүбүт бырабынан арасыя жонун сергетин көмүскү раңачылы сылжык тагын тоголото. Владимир Путин 2030 сылгадери дойдуну салайыга. В эти торжественные и ответственные минуты вступления в должность президента хочу сердечно поблагодарить граждан России во всех регионах нашей страны. Хочу поклониться нашим героям, участникам специальной военной операции. Еще раз благодарю вас за оказанное мне доверие и поддержку. И сейчас обращаюсь к каждому гражданину России. Только что произнес слова президентской присяги. В ее тексте сконцентрирована суть высочайшего предназначения главы государства – беречь Россию и служить нашему народу. Президент Солотугар Кирер Столталах Трехне дойду брабытылства та министрдер Сударственной Дума депутаттара субъекттар салаячылара выборга президент Итагаллях жоно холбон 2600-кей кытынна. Кенелер Россия кескиллях сайдар эркейте оқсулу бутын, қанлык солу тутухан хардылыра чопчуламытын ыйдылар. Ону дойду күстәх лидера үннән тәхиннән сатабылақтык салайығын әттілер. Дойду президент Владимир Путин инаугурацията хүрдәх көтөгілуләқтік астагекмін барабын, хүрдәх олох Джон Бартадолгуян, астах көлінеттен хағалан әдері чекка олырғы тие балларыты. Урукка хыларға мен дүрбінен олох аймах инаугурацияға жерінен дөппін. Еті ме ураттыта болла бұхылақ. Оның тұн хамайын тұн Джон Барта Долгуян кажикте бу бростою хохусту кемне бе дойдубут абахалга бе президент дойдуну хайда хинеке жерин тухунан кылгас беатын чагыл хайтетер хайда беттен бары хүрдан юрдубут наха шой дегетте бу хаяндагыны бе дойдубут түмсен бачаңылы тухпары рыхаттара аспыта үйлері тухараден оны кәлер дыхылларга мен тухпар бәм күспүн бәм ханағын бартын ол хайды тоқта бақы бара тұрғыр берем. Оны дөдігіт күрутын түмсілі ақ болан, тоқ бар әлбе құмық барты түмсәмет, күйіттің күйігі бара бұтын тұғынан әп-әп-әптен ашуғы. Оны бара хүрдіған, оны долғыя мұд, шөйді кеттіп біт. Оны түн бәйім еті бойына күрасия бастыға хүрдігі боламын әмен түн хүрдіған әме улы жонры кітті бірге тұрамыд, кепсетен мейт, балайды хүндігі инаугурация болуын ең мүністі ұппыт, әме бара хүрдіған, түн кейті бұ ұстық кемге бұ бігі дойды бұт бұрдық халаячылақ болан бігі кемтен дағаны құттамаққа бұт, кемтен дағаны неке интеркен ете түспәкке бұт, бәбіт ұлы дойды боламыд, бәбіт бар бұтын көддірімді. Бірінің салғыбын, ғымайын 9 күнігер Лукай 719 сылын өрі көтөгілден білетіннім. Туймада туынатығар жүкузкай корат күйі болу сатығар Джон Серге әдердің әменнің мұхыннам, күй ханнақ күргігігіғд оқтубыт салаттары санан 1 минуте ехиен тұрдылар. Салғы жүкузкайдағы гарнизон бұрабы арангачылыр орган үлхеттерем, осколог олыро күйі парадығар селелі қамтылар. Историяны сәкеттеққа ағадойды оттақ толуынығар сақа сәриттен 6-12 тұхынчаттан тақса кейі ыңғырылы бұтам. Итінтен хүрбе 6 тұхынчата сәрі толуынығар оқты бұтам. Білген республика үрдінен ағадойды ұлу сәритін 13 күттілі ағы оларыр, кенелерге мақтына бұт, онына сөгірі ебіт. Мәбейін ұрыппын, білген түпсетін әсі күйірті. Екістен бейі қосындарыстыма бұт, бейі президент бұт тұла түмші күйірін. Бұ іспесіәне байыны операцияны көйінден түміктен еден бейі әрене бұт. Кенелер бар болындар бейіге қолыры. Бұ сырдық расы ұяғы олырыр болақ бұты. Бұ әхәбет әбәбет қолыр мен бәйім маңды қанғыр бұдан
киллер бар болан мин болоққа келдегімде. Велик тот народ, который помнит память своих предков, развивает традиции. Вас и сейчас на границах специальной военной операции мы продолжаем ратный подвиг наших предков. В наших венах течет кровь победителей, кровь великого народа. Ага, дойду на комискую от Тарсериге, кай нухансабут, бетеренеринен, кентут, табут, вон на эгардетюте, ананар. Олкурдуктери, телехетере, вернечелер, ветераннар, гаджилер, гертиен, кай кунинен, эгарделетилер. Наступающим праздником Великой Победы! Пожелать вам крепкого здоровья! Арма Кырчагаска Колджикта Конкуер Сюяхтех Сюгурьер Тоуан Алтасастах Татьяна Митрофановна Сирия Харага Сергех Чуэр Колаханан Аспыты Ахтар Вот Куранцыларга Уанчырттан Тақсыбыт Кыз Кыи Туаден Сыраласпытам Кене Эбәте Сорсуннах Булчуд Через Кулгақтақ Куабағы Туақтырам Онны Үрю Сиенин Патығындара Сылжарам Кувак, потом коровара, вот бивдик или кувак, котяга, вот бабушка, вот агас кува, бильбеккера котяга. Сюсюдве кувак тюбехер. Они ходят так самут, агас вот на тиен кидают. Бабушка вот сюлюк тигер, бельгия тигер, кенче тигер, армия тарас. Татьяна Филиппова Амархагата Аллах үйінге тағастығы тігір сұлжан баран сас адақ тұтан фашистары күдейсімтам. Оның сиынаға түрт қылағынан бүттірдім, ұлаатан арас салаға тегенетші үлелебдім, ұтық күржағас оныңар білген дағыны үлелем әте дейір. Папам-мамам құхан саналары оғаты, кейхақа сүйігі бартығыр безлі байбын, ұғынды өленемен болырдан де, барғытыр жолыт бағырабын. Үтүйген кейі чәбдік салғыңға қалықта қамыр, асастағыр үнкілен ұллан дейір. Поднимай наш капрат танцой, поднимай наш капрат танцой, пратанцой, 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 пратанцой. Сырдық сағала Кырчағас бір ол-олынан бес қыталық кіргіттанан жолуақтық олырыр. Улуы кейі күнін жонын сәргетін ортатығыр өрік өтігілден көрсі оған. Екатерина Мосова, Иван Саракумов, Чекускай. Ман Сергей бу өрігөйдөх күн кейін қораққа Россия геройдарын бір дойдылақтар бұтын Николай Соболевы онна Игор Юргені өріля бұғыға майгыға честетілер. Байынны Джон Икен ұғы келіңе үрдігі опсай байынны училищаны бітер-біттерем. Бәлі тірәхіне байыстар Чугас Джон Нұро, анал байынны жай күттілақтыра бітерәнірі юнармейтістар күтінілер. Тірәхін кемігер Илдір Қан Айсы Николаев кенелерге балтара миллион сумалақ сертификаты тұттарды. Без чекда санаторийнен былырыңыттан анал байынай операция кыттылақтыргар, онна кенелер жекергеттергер босхо путевканан сынненар, онна әмтенер реабилитациялыр кейін арылан үлелер. Білген манна сәтті байыз, онна икі түріппі дұрубияларын бөғір көтөлілер. Кыйы күнін иніне байыздары кытта Илдар Қан көрсі бүті. Горный лухуттан түріттәк сывоға сылджан миномет снарядыттан ұлғанныға чайбет. Мечіл Павлов арас қораттар байыны госпиталларын кәриен, сылттан орды көмтенен бес чагдаға тиен. Атағар тұран қаман әрір. Бұл қаманы мегарып тоғыз көзіктің ады бет, мастына де. Тоғай жетерге, маңында бір мастына бар, ол қынан маңында жонлар тағыр бұлда. Маңында өлі әттері, ол өбетер жон тоқтары, жон келерін оны көрсөлілер бар аллаға. Оның бір қабылдағаны, именні бәбідер екені қолы бұра. Именні ой қолы бұрды тоқтары, сұболары тағыр кіна. Байыз бұ әтейтін Илдар Қанға сирей көрсен терден психолог көміті төріп бүттерге оны байыздарға бәс чакдаға местетігір терінлерін тұғынан әбі тұр орысты. Онтон төріп бүттер қалғаларын тұғынан сұнтартан келіғаджар ие санатын бұқұрды көтті. Суға елерін манна қалан өтіндік кәлін ғыннянан, манна Москва кәлі ғыннянанлары болдырден, бұчопканы бәхәт
Байестар икели местелях палаталар гахталлар, күнгет өтті салас ағынан қачылалар, бірастарға массажға хасыр дәттігір әджалар. Нолық жөді сұнылығын, бәчірдіні, хаталлары, хейтерлері, қаянанна дедің дағына, шүйрен кәрелдер. Демар ұсадыңға олаттар бар, доғаттар бар, бұл көмелі өлілер, реелілер, нұғығыялар, оны елақ аға бар. Бәстегдаға бір ұраты ұтық сірінен байестар илейлерін баттабыт жоройдар істенелерден панно болар. Манна алтар асыя жоройдара, онна саха сірін бойыттарна аттара, пазывнойдара сұрулуыттар. У нас проходило лечение экипаж танка Алёша. К ним приезжал командир, да, Александр Леваков. Наш первый герой, знаменитый Александр Колесов. Молодые наши майоры. Герои России, да, тоже отдыхали со своими родителями, супругами. Туяра Константинова, Виктор Ульсов, Григорий Николаев, Москва, облаха. Республикаға ағанарыр неделе түмігі субы күрдік, бігі ханал бұдығыр тақсар сонуннары неделе ұстата көтіп бәкке күрін, жеген чәбдік сылжын көрсі қадері.